مش مزيان ستور ريس ون الله ويموب مجوا يا خا اماتريال كوي قح تصويت ارش شرا اخ بابي يحتخوب ابري ابرا يقوب يو يبشم ايو تخيقا على شهر زه ريحا موب ابلاس ماس يحتخوب مجوا ابرا اماتريال اجه اجتس Уже. Вай убри таб абха. Апласмас яхтахуб. Л. Якох. Нас. Абра вай асайни каца. Нас абра таб. Таб. Апшпе. Вас яхтахуб. Ибзиуб. Апласмас яхайхадуб иба. Ари. Арцерцера, аджаджара, зеркальность, грубость. Арцерцера, ари зеркальность. Абас яхай рацуне, абас яхуб. Аджаджара яхуаб агиж ноль. Абас яхалайт. Убама яшба. Абас ки ари аплас масуб. Аха абас сарзи рацуб. Хоче, арцерцера. Имат шхойт, сара. Абаси кассойт. Ари аджаджа хочек истойт, аджаджара. Абас. Нас. Ари ак апха. Ваха. Таб. Якух. Алт э. Нас. Абра айнецха акваква икаме. Эль якух. Абри югейт. Нас. Материал чоц и каутсойт. Плюс якух. Чоц. Assign tab nas ay qotqa yahtakhub pstwa ay qotqa yuba mashba iqallat nas ri atsirsira bas qassait ajajara bas ripsi yuba bas Ибзюб. Нас. Таб. Алт Э. Обри аштах. Эл. Ари ямоб. Ари важва. Яхтахуб. Айба пи апенджер. Абра. Юви эдатар. Абри юви эдатар. Абра вайвет. Ю. English بسرعه ورس شلقه اباس ياكوخ وبري احونترا ناس اي بي بي الخرا وتخوب ياكوخ اي اوكي ناس اباس قليت وروزه اباس قلويت قلاروب اري خدوب وبري عقصره ناس شيدر اديتر وتخوب شيدر اتر ان اباسومب ابزيوب وشتاري تشتس ماتريال كي راح تب بلوس تشتس ماتريال اساين ناس ابار امج وشو يحتخوب اساخا يحتخوب ابرا ويب سايت اتر واي ويت يوصر بويت اريزي جي اساخا كوا خود ابسادا اوازي جرزي لتنزيا يارتوب اباس تكستورا وايويت ابارتزي جي يو يبشو مساخا كوا ناس ابرو وايويت ابري يسرا يزجيت ريد يزجيت ابري يزجيت ناس ابارتزي جي اخسالا كوا زيجي اخسالا كوا اخسالا كوا زبانزر ابرا اتسرسرا يقوب اتسرسرا يقوب على شهر زي يقوب اخسالك وابري اسا ابري ماتريال زي ناس ابري برنامج يرا يبخزويت اشبا ابري على شهر نا اجاجرا نا جروبس بودت بكزات اشبا اباس ياشني يقيصوت دا اشبا ابري ازي اريزي جو تخوب
Бзиб. Обравайвает асани кахамцазацвенла. Кахцама. Нас... А, абартазава каждигеса кассахет и симоп. Вара обравайвает, абра яквох, абра асахаква. Яквох узнек нас ахсаха каждигеумоп. Сарас ейпшуп абас асахаква зигесимоп. Юбама. Нас обравайвает... Абра, имидж текстура. Асаха текстура. Асаха текстура. Яхтахуп, абра ярте. Асаха квас, расчай, рид. Деф яхзуп. Убри утахуп, деф. Убри. Абас. Нас. Ариякох. Нас шифт ди. Абас. Ари айбапи алхрай тахуп нас ари ярт дача сахак яхтахуп аха асахаква рид ари аджаджара инглис бешвала раф рафнес раф грубост ари яхтахуп ари абас яг ай мадарай каца абас. Вы сработаете, что вы будете зиге... Я кух обратаб, нас убару пешпа, нас обравайвает, дача знек, control shift D, дача знек, имуп, имуп, нас shift A, vector, normal maps, бзюб, ари, утахуп, ваштари, дача сахак яхтахуп, яхзуб нормал, ари, глибесшвала, норм, нормал, нормальный, абас, сгунула нормальный, глибесшвала. Асаха, абар, абшпе, обри нормал, абас, югойт, абра. Нас, ари хпай каца, янутахис, ахпай касцет. Нас, вахапш, югуатама, ишпа показывает грубость, яни, грубость юбаруб, аджажра юбаруб. Ари абас, икавцозар, ихваб. Будет изменение, يعني грубо говоря, бас ирацоп яхтахзам хпа яхтахуп хпа язхуп. Бзюп. Умрет ца ворозе. Нас ашапша хайкшап.